Bermula ini itu fasal muhrim. Orang yang berihram maksudnya. Ai artinya muridil ihram, yang berkehendak ihram. Jadi pasal nyoe nyang geuneuk peugah masalah ureuëng nyang berkeinginan ihram. Boh kheueh ihram haji atau ihram umrah atau ihram meusigoe kiran, haji beserta umrah. Nyan. Bak ihram jih na lhée. Na ihram haji tok-tok. Na ihram umrah tok-tok cit. Na ihram bandua, geukheun ihram kiran. Meusigoe haji ngon umrah. Nyan. Meunyoe ihram haji ilée, bak tatamong keudeh haji ilée ta ihram, geukheun ifrad, awai haji ngon umrah. Meunyoe tatamong keudeh ihram umrah ilée, nyan geukheun tamattu, awai umrah ngon haji. Meunyoe tapeubuet meusigoe, haji ngon umrah sigoe tapeubuet, nyan geukheun kiran. Nah, jadi nyang keuneuk peutrang inoe peue? Ureuëng nyang reuncana ihram. Ureuëng nyang reuncana ihram, nyan keuneuk peutrang inoe. Ureuëng nyang berkeinginan untuk melakukan ihram. Wa yanwi ai dukhuli fil haji, dan berniat ianya seseorang, artinya masuk pada haji atau umrah atau pada keduanya. Nyan. Watée ketika tatamong dalam ibadah haji atau umrah, wajéb niet. Peue wajéb? Niet. Hai dumpeue ibadah, niet. Innama amalu binniyat. Kon nyan? Dumpeue ibadah, niet. Nyan ban. Berarti meunyoe ka tatamong keudeh hana taniet, hana sah umrah tanyoe, hana sah haji tanyoe. Ha, ban. Nyoe berarti beuna niet ilée phon. Boh niet haji, meunyoe tapeubuet haji, niet haji. Meunyoe tapeubuet umrah, niet umrah. Meunyoe tapeubuet bandua, niet bandua. Ha, niet. Wa yustahabbu ayyatlafiza bima nawahu. Dan disunatkan orang akan bahwa melafazkan ianya seseorang dengan barang-barang yang meniatkan ianya seseorang akannya barang. Sunat lé ureuëng nyang niet geulafazkan peue nyang geuniet. Dikheun, "Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala." Contoh jih, lôn niet haji dan lôn ihram deungon haji karena Allah Ta'ala. Lé talafaz, bak taingat ngon até. Ka ibeudôh rasa heuet, ka sah niet. Ya. Meunyoe umrah, "Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala." Saja lôn niet umrah dan lôn berihram deungon jih karena Allah Ta'ala. Nyoe haji beserta umrah. Maksud niet bandua. "Nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala." Saja lôn niet haji dan umrah dan lôn berihram deungon keduanya karena Allah Ta'ala. Nyan talafaz lé. Lé talafaz, Taingat makna latih, sira talafat. Sira talafat taingat makna. Ka sah niet. Muphom, eh? Ha. Wa yulabbi, dan bertalbiyah ianya seseorang. Dan bertalbiyah ianya seseorang. Óh lheueh nyan sunat lom talbiyah. Talbiyah. Talbiyah nyan kheun, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Nyan talbiyah geukheun. Talbiyah. Ha. Fayaqulu, maka berkata ianya seseorang, biqalbihi wa lisanihi, dengan hatinya dan lisannya. Dia kata, "Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala." Aku niatkan akan haji dan aku ihram dengannya haji lillahi ta'ala, karena Allah Ta'ala. Óh lheueh nyan kheun, "Labbaik Allahumma labbaik," sampai ilah, makna ilah hingga akhir. "Labbaik la syarika laka labbaik." Ci kheun ramé-ramé sigoe jeuet. Ha, ci ulang. "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ha, nyan lhèe goe jikheun. Lheueh takheun lhèe goe, baca seulaweuet. Lheueh tabaca seulaweuet, baca doa. Nyan sunat jih. Nyang meunan cara taniet haji, umrah lagèe nyan cit. Meunan keu nawaitul hajja, meunyoe umrah balek mantong, nawaitul umrata. Wa ahramtu biha, bèk bihi, biha. Karena umrah na tataneh. Di umrata berarti biha. Lillahi ta'ala, meunyoe hajja bihi. Ha, muphom, ha? Ha, lagèe nyan jitaniet. Nyan ngon até lagèe nyan, ngon lisan lagèe nyan takheun. Fa in labba bila niyatin lam yan'aqid ihramuhu. Maka jika bertalbiyah ianya seseorang dengan tiada niat, niscaya tidak terakad oleh ihramnya seseorang. Meuseu talbiyah tok hana iniet. Iniet tan, hana iniet. Nyan hana terakad ihram, hana kira ihram. Meunan tamong bak miqat, bak teumpat batas niat, bak perbatasan tanah halal, bak teumpat batas niet, ikheun ju, "Labbaik Allahumma labbaik." Peue na geukira nyan? Hana. Karena galom iniet. Hana geukira nyan haji, hana geukira nyan umrah, karena galom iniet. Walaupun teuh lheueh kheun labbaik Allah, jak tawaf, jak sa'i, jak tahallul, teutap hana geukira, karena hana iniet. Sebab nyang menentukan nyan niet. Nampak, ya? Meunyoe niet mantong? Wa in nawa wa lam yulabbi in'aqada ihramuhu ala sahih. Dan jika meniat ianya seseorang dan tiada bertalbiyah ianya seseorang, niscaya terakad oleh ihramnya seseorang, atas pendapat sahih. Meuseu diniet tok hana italbiyah, ikheun nawaitul hajja wa ahramtu bihi Lillahi ta'ala. Ka abéh beudôh jak aju. Hana italbiyah. Nyan pakriban? Meunurot sahih, sah ihram, teurakad ihram. Karena talbiyah itu sunat. Gampông, kan? Nyan meunurot sahih. Watsani, dan bermula pendapat tsani, la yan'aqidu, tidak terakad ianya ihram. Nyan meunurot tsani. Meunurot tsani hana sah ihram nyan. Pakon alasan tsani hana sah ihram? Li'ittifaqin nas ala i'tina'i bitalbiyati indal ihram. Nyan alasan. Karena sepakat manusia, karena sepakat manusia atas mementingkan, dengan peue dipeupeunteng, dengan talbiyah indal ihram, pada ketika ihram. Nyan alasan. Karena ubena manusia, ubena mazhab, ubena gurée-gurée, masyaikh-masyaikh sepakat untuk peupeunteng talbiyah. Memang nyoe. Mandum sepakat mementingkan talbiyah pada ketika ihram. Si hanjeuet tinggai talbiyah nyan. Cuma sepakat jih peunteng jih sunat, kon wajéb. Kemudian sepakat, sepakat, tapi sunat, kon wajéb. Ya, nyang keunan leumoh peundapat tsani. Di peundapat tsani nyan leumoh, hana kuat. Nyang kuat peundapat sahih. Peue peundapat sahih? Meuseu na niet ihram, hana italbiyah, sah. Peue sah? Sah ihram jih. Meunyo leubeh göt, beuna talbiyah. Nyan sikah hayeue that. Tamphom, eh? Wala yajibu ta'ridu lil fardiyati jazman. Dzakarahu fi Syarhil Muhadzabi fi babi sifatis salat. Dan tiada wajib oleh mengsifatkan bagi fardu hal keadaan jazam. Telah menyebut ianya musannif, ianya Imam Nawawi akannya, pat geuseubut, fi Syarhil Muhadzabi, dalam Syarah Muhadzab, pada bab sifat salat. Hana wajéb dalam niet ihram tajak peusifeuet fardu, tajak keu meunoe, "Nawaitul hajja wa ahramtu bihi fardhi." Hana wajéb kheun fardhi. Lillahi ta'ala, hana wajéb. Bubak umrah hana wajéb kheun fardhi. Sabab watée geuniet haji cit ka fardu, maka hana wajéb. Mai meusti geuhnyan haji keudua, haji keulhée, haji keupeuet. Alah meugeuniet fardu pih woe keu sunat. Gai keu nyoe. Meuseu haji keudua geuhnyan. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi fardhi lillahi ta'ala geukheun. Teutap woe keu sunat, sabab kan haji keudua. Sabab hana haji keudua fardu. Nyang fardu haji pertama, haji keudua, keutiga, keumpat, seterusnya mandum woe keu sunat. Lagée nyan si umrah, nyang fardu umrah phon, umrah seterusnya woe keu sunat. Maka hana wajéb jak sertakan fardu. Lagée nyan geupeugah lé Imam Nawawi lam Syarah Muhadzab, bak bab sifeuet salat. Lagée nyan si salat, seumayang leuhô. Usalli fardha dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Hana kheun mustaqbilal qiblati fardhi. Ma'muman fardhi lillahi ta'ala. Hana payah kheun fardu. Pakon? Asai seumayang leuhô cit ka fardu. Na seumayang leuhô sunat? Hana. Jadi hana payah lé tasifatkan dengan fardu, karena memang sembahyang leuhô Fardu, seumayang Maghrib fardu. Asai ka takheun Subhi ka fardu. Asai takheun Isya'i ka fardu. Asai takheun, usalli sunnata tahiyat masjid, cit ka sunat. Gaya, miseu usalli sunnata tasbihi. Nyan peue ho woe nyan? Cit ka sunat, karena sunat tasbih. Oh, bèk takheun sunat. Usalli tasbihi tu. Kalau usalli nawaitu. Nawaitul hajja, bèk usalli. Ka takheun sunat, tapi lah hana takheun hana peue-peue. Engkau mesti hana takheun. Berarti usallil witri. Jeuet cit. Hana payah takheun usalli sunnatal witri. Usalli witra ju. Engkau mesti hana takheun jeuet nyang peureulèe nak peugah. Hana wajéb tasifatkan fardu dan sunatnya, hana wajéb. Man huköm sifeut fardu sunat, nyan huköm jih sunat. Takheun usalli fardad zuhri, enggak? Nyan kheun fardad zuhri sunat. Mesti usalli zuhra. Takheun. Jeuet cit. Nyoe lagèe cit nawaitul hajja. Mesti takheun nawaitul fardal haji. Jeuet cit. Ya, wan. Cuma nyan huköm jih sunat, kon wajéb. Nyang peureulèe nak peugah inoe. Lagèe nyan cit. Lagèe nyan cit. Pakèk lafai fardu nyan, sunat tapakèk. Ada'a, qada'a. Nyan sunat pakèk cit. Hana wajéb nyan. Meuseu hana takheun adaan, cit ka itamong keu ada. Taseumayang, tergelincir mata uroe cit ka ada. Jeuet keuh. Saja lôn seumayang leuhô karena Allah Taala ka jeuet. Meuhadap kiblat cit ka tahadap. Meungikut imam nyang payah kheun, nyoe tanyoe taikut imum. Hai cit ka taikut, hai meukiban, kiban pat tateupeue ikot, ikot tateupeue ikot keu bak ni. Ya. Lagèe nyang teuk hadap kiblat, bak payah kheun nyoe hadap kiblat. Pakon payah takheun hadap kiblat? Karena keue keudéh u barat kalon teuntèe kiblat, ya. Teuntèe kiblat. Apalagi lagèe masjid tanyoe Cot Bada nyoe. Masjid Cot Bada nyoe agak sirong kiblat, woe u Afrika. Watèe tatarek lén nyan u Afrika. Nyang paih kiblat nyoe. Nyoe paih kiblat masjid nyoe. Ya. Jadi tatarek ngon Google Earth nyan awai lôn peurunoe inoe. Na tan galak-galak bak laptop tu. Lôn peurunoe nyan tatarek tasipat arah kiblat. Jinoe ka jeuet tauko, jinoe na aplikasi lom nyang canggih jinoe, aplikasi Google, model tembak laser jih. Tatinggai trik itembak. Jadi, bangunan tanyoe icok ngon satelit. Satelit foto, sabab setiap 1 Januari, jadi ditubit foto satelit terbaru. Ha, jadi nyoe ka na foto satelit nyoe. Ha, jadi tinggai titot tuleueng bangunan nyoe dari foto nyan. Itembak ju ngon laser. Ho rhot nyoe inoe Ka'bah kadang-kadang keunoe rhot geuthée. Han timang bak Ka'bah. Tatanyoe timang bak Ka'bah. Insya Allah, ha. Nya, tatanyoe. Masjid Cot Bada agak han timang, payah tapeuneun bacut taseumayang. Ha. Na nyang masjid cit hana meutateuho pih rhot kiblat. Nyan masjid lagèe nyan. Karena pakon? Karena watèe dasar geupeupah kiblat, ureueng nyang peupah nyoe ilmu falak geuh nyan hana akurat. Sehingga kiblat nyan agak jiôh meugeusé. Maka payah takheun mustaqbilal kiblati. Keempat, ya. Ya. Oh. Ka na sunat, na wajéb, na wajéb. Lagée nyan na sunat, na wajéb. Taharat. Contoh, lagée nadhar, nyan payah kheun. Seumbahyang kaôi keunan. Cuma hana mandum wajéb nyan. Nyang wajéb mandum muttafaqun alaih, hana khilaf, kasat. Nyoe wajéb nyan. Ha, nyan hana khilaf. Meunyoe taharat, inan na khilaf. Ha, na khilaf. Na sebahagian ulama berpendapat mandum seumbahyang wajéb taharat. Na sebahagian ulama berpendapat, meunyoe seumbahyang nyang fardu lima watée maktubah hana wajéb lé taharat. Jika meutaharat keudroe mata keu leuhô. Na sebahagian ulama berpendapat seumbahyang sunat mandum wajéb taharat. Le pendapat ulama. Cuma, pendapat nyang kuat, seumbahyang maktubah sang hana lé wajéb sang taharat. Ya, seumbahyang maktubah, seumbahyang maghrib, isya kan nah. Sabab nyan memang ka seumbahyang wajéb. Watée takheun maghribi, sika fardu nyan. Sika fardu. Ya, ban. Nyan sang pendapat nyang kuat meunan. Tapi nyoe na, meunyoe fardu jih karena nadhar, nyan wajéb taharat. Fardu karena nadhar. Contoh fardu karena nadhar, seumbahyang sunat mutlak. Karena ka tameunadhar ka rhot keu fardu. Nyan payah kheun fardu. Ha. Lagée nyan cit haji ngon umrah bunoe, tapuwoe lom bak haji ngon umrah. Ateueh nama haji ngon umrah, ateueh nama phon tapeubuet, cit ka fardu jih. Phon tapeubuet haji umrah cit fardu ju. Hai woe keu sunat. Nyang keudua, nyan cit woe keu sunat, hai woe lé keu fardu. Sabab seulayu udeb, fardu ateueh geutanyoe haji sigoe, umrah sigoe. Nyan seuumu masa, seulayu udeb. Kiban? Meunyoe hana sah nyoe ka raya, susah tanyoe. Susah tanyoe. Hanjeuet hana sah. Meunyoe haji ngon umrah hanjeuet hana sah. Laén salah seumbahyang pih meunan. Seumbahyang hanjeuet hana sah. Wajéb sah nyan. Meupat tateupeue sah ngon hana sah. Tateupeue. Sabab makna sah meulengkapi syarat ngon rukon. Ateueh nama ka sép syarat ngon rukon, ka sah. Meunyoe hana sah, nyan hana teuteuk peugah. Sabab memang wajéb sah, ya. Wajéb sah. Wajéb sah dan sempurna. Ateueh nama ka lheueh tatahallul, meunyoe haji ngon umrah. Ateueh nama ka lheueh tatahallul, meunyoe haji, meunyoe umrah tahallul, meunyoe haji tahallul kubra ikheun, nyan ka wajéb sah. Hanjeuet hana sah lé. Ya. Sabab meunyoe haji dua goe tahallul. Meunyoe umrah, sigoe tahallul jih. Rukon sama haji ngon umrah, Teungku, sama rukon, cuma beda lom, meunyoe haji na wajéb haji. Na wajéb umrah. Meunyoe umrah rukon jih sagai niet di miqat, alheuh nyan tawaf, alheuh nyan sa'i, alheuh nyan tahallul koh ôk. Tahallul nyan koh ôk, alheuh nyan ka abéh. Limong tertib. Nyang keulimong tertib. Ka abéh. Peuet boh agai ritual nyang tapeubuet. Saboh tapeubuet ngon até, yaitu taniet. Taniet di teumpat miqat, taniet nawaitul umrata. Alheuh nyan saboh teuk tapeubuet tawaf di Baitullah tujoh goe. Alheuh nyan saboh teuk, ha, peue nan jih keu tasa'i dari Safa keu Marwah tujoh goe. Alheuh nyan watée ka tujoh bak Marwah, cok gunténg, greuek takoh ôk. Ka abéh. Ha, siuroe simalam jipeubuet lhée goe peuet goe. Ha, Nyoe tanyoe sehat badan. Haji tamah saboh teuk jih wukuf di Arafah. Bak rukon haji, phon that taniet di miqat. Alheuh nyan nyang keudua, wukuf di Arafah. Awai wukuf ngon tawaf. Nyang keudua, wukuf di Arafah. Wukuf nyang piôh siat lheueh teugeulincir mata uroe. Ya, wukuf nyan tamulai tamong di Arafah, malam jih ka tatamong. Malam jih, malam 9 Zulhijjah ka tatamong u Arafah. Trok u Arafah duek-duek, éh-éh, teungeut-teungeut keudroe inan. Ka beungoh Arafah, ka uroe 9, éh-éh keudroe inan. Ka teugeulincir matahari, éh-éh keudroe. Ilôp mata uroe, ka seuleusai wukuf. Peubuet éh keudroe. Hana duek teupeu. Nyan nyang wajéb ilée, nyang wajéb hana, nyang fardu, nyang rukon, hana buet teupeu. Cuma nyang sunat jih lom. Watée di Arafah sunat baca Yasin. Watée di Arafah sunat khatam Quran. Watée di Arafah sunat baca doa Saidul Angkasyah. Watée di Arafah sunat baca doa istighfar Rajab. Watée di Arafah sunat Samadiyah. Le sunat jih di Arafah. Ha, meunyoe tanyoe golom kawén di Arafah sunat lakée jodoh inan. Karena di Arafah inan na Jabal Rahmah, Jabal Gunong Kasih Sayang, Jabal Rahmah, Jabal Kasih Sayang. Jadi inan teumpat meusapat Nabi Adam ngon Nyang keunan judo. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi judo lôn beulagak, ya Allah, beutari, beukaya lom, ya Allah, beu-éh bi péng keu lôn, ya Allah. Ka meunan talakée trok keunan. Lheueh tari lagak kaya lom. Bi péng keu geutanyoe lom. Jijih lamé jih bi lom. Ya. Hana susah lé tameukawen ku desi ka bi jeulamé gob. Man 15 mayam na pu takuk kuk, ha. Ha, meujana 15 mayam nyan tapeubloe onda-onda. Ban-ban jari-jari hana péng. Ha. Jadi nyan sunat teungku. Sunat nyan ritual nyan inan. Sunat nyan, lakée ampôn dosa inan. Sunat. Jadi Jabal Rahmah nyan inan meusapat meuteumeung 40 thon Nabi Adam ngon Siti Hawa berpisah. Karena Nabi Adam watée treun keunoe u donya di India. Di India, di Sri Lanka. Ya, inan Nabi Adam treun. Sementara Siti Hawa di Jeddah. Di Jeddah. Pakon ikheun Jeddah? Jeddah nyan nek, bahasa Arab, nek. Nek manusia, yaitu Siti Hawa. Karena inan treun Siti Hawa dan inan meuninggal, kubu Siti Hawa di Jeddah. Man. Kubu Nabi Adam hana teutupat, na saboh peuneugah peugah di India, di Sri Lanka. Tapi meunyoe kubu Siti Hawa di Jeddah. Kubu nek inan. Maka ikheun Jeddah. Jeddah kon nek. Jadi, kan cukup jiôh antara Sri Lanka ngon Jeddah jiôh. Ya, man. Sehingga 40 thon kemudian, troklah Nabi Adam u Jabal Rahmah, Siti Hawa pun trok keunan u Jabal Rahmah. Geuhôi lé Nabi Adam, "Hawa!" Geuhôi lé Siti Hawa, "Adam, nyoe pat lôn." Ha, ka meunan. Ha, meuputa-puta, inan puta-puta na 7 uroe 7 malam, meurumpoklah bak pertemuan di puncak. Sabab watée geujak Nabi Adam keunoe, Siti Hawa geujak blaih noe, meulaku hana handphone masa nyan. Alah na handphone kan ka jeuet telepon, bèk neujak lé neupreh. Nabi Adam jak keunoe, Siti Hawa blaih noe, bak gunong nyan. Ujong buet jih han ék geupike lé Nabi Adam geuék di puncak. Di Siti Hawa pih geuék di puncak, maka na dua boh, blaih noe na rinyueng, blaih noe na rinyueng. Ya, tempat pertemuan. Trok ateueh puncak inan meurumpoklah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Ingatlah tembok jinoe. Jinoe ka nyang tembok. Jameun kon, kon jinoe. Jameun kon gohlom lahé nek-nek tanyoe ka ipeugöt tembok nyan. Masa Rasulullah ka na tembok nyan. Tembok meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Ha. Nyan kheun Jabal Rahmah. Nyan ureueng jak haji keunan meudoa beurukon rumoh tangga, bèk pake-pake nyang keunan tameudoa. Mustajabah inan. Nyan wukuf di Arafah nyan teungku fardu. Óh lheueh wukuf di Arafah, baru tawaf ifadah, óh lheueh nyan baru sa'i, baru tahallul. Nyan rukon umrah. Rukon haji. Wajéb jih le. Wajéb haji le. Teumasok wajéb haji, óh lheueh wukuf di Arafah, óh lheueh tanyoe wukuf di Arafah, malam keu-10, beurangkat u Muzdalifah untuk mabit. Mabit di Muzdalifah wajéb haji, apabila tatinggalkan keunong dam, keunong bayeue dam. Ya, muphom kan? Óh lheueh mabit di Muzdalifah, mabit di Muzdalifah mulai daripada malam seuteulah Isya sampai poh 12 malam, seupeurteungoh malam. Beulewat teungoh malam mabit inan. Meunyoe hana lewat teungoh malam, han sah mabit. Ha, beulewat teungoh malam. Óh lheueh lewat teungoh malam mabit di Muzdalifah, inan tapiléh aneuk batée untuk lontar jumrah. Inan tapiléh 70 neuk. Ha, 70 neuk aneuk batée tapiléh inan, aneuk batée bin. Óh lheueh tapiléh aneuk batée na ka lewat teungoh malam ka poh 2, beurangkat u Mina. Beurangkat u Mina. Suboh ka trok u Mina, seumbahyang suboh dua rakaat, lheueh seumbahyang suboh dua rakaat di Mina, gohlom mabit tanyoe di Mina. Padahai mabit di Mina wajéb sigohlom. Lontar jumrah ilée. Trok u Mina, ka lheueh seumbahyang suboh dua rakaat, jak lontar jumrah Aqabah. Kon jumrah lhée, jumrah Aqabah. Nyan bak uroe raya. Uroe nahar. Bak uroe raya. Jak lontar jumrah Aqabah tujoh goe. Óh lheueh talontar jumrah Aqabah, woe. Nyan wajéb haji, lontar jumrah Aqabah wajéb haji. Meunyoe hana talontar, saboh kaméng jih. Dan han sempurna haji. Óh lheueh tawoe, bak woe, woe u Mina. Trok u Mina, cukô ôk. Cukô ôk. Nyan gohlom itamong dalam rukon, cukô ôk tahallul awal mantong dalam kategori wajéb haji. Sabab barô rukon tahallul bagi haji adalah tawaf dan sa'i. Nyoe tahallul awal ikheun, cukô ôk. Ban ka tatahallul awal, ka jeuet tasôk bajée biasa lom. Nyoe bunoe kon bajée ihram, nyoe ka jeuet sôk bajée biasa lom, cuma nyang han jeuet jih beursetubuh sagai. Beursetubuh ngon peurumoh nyang gohlom jeuet dan meunikahkan anak jeuet keu wali nikah gohlom jeuet. Dan tameukawen gohlom jeuet cit. Meukawen.